Un dado momento nos ta sinta dilanti hotel y nan a bin bisa nos cu Karel ta liber. Cu ni Karel mes a bin bisa nos cu e ta liber. El a bisa nos cu e tin bay busca su pertenencianan na DISIP. Nos a bay cune pero nan no ta tin nan enan. Nos a bay PTJ tampoco nan no ta tey. Anto e ora nan a bisa nos cu nan lo manda busca nan fey Caracas. Nos pasa dos or. Nos a bini hotel bek, el a bai den mi cuarto pa e baña y ami a papia cu e abogadonan di nos cu tabata e ora eynan presente. Despues di un rato a drenta hendenan di DISIP, nan a puntra mi pa Karel, mi a bisa e ta den mi cuarto, nan di cu mi ban na e cuarto. Mi a bai anan cu nan y nan a bisa mi ora ey cu nan ta bai cune. Y den prome instancia nan di cu mi ta pa e potmoney. Y ora nos yega bou cu mi a mira mas hende para di disip mi a comprende cu mester ta tin algo otro. Y djey nan nan a bay cu ami, nan a bisa mi mi mester bay cune tambe. Y e ora ey nos a bay na Disip y ayanan nan a bisa nos cu nos ta detene. Y na den warda ayanan nos a sinta, despues poco rato nan a bin cu Henry y mas atardi nan a bini cu Ramon tambe. Esaki ta Ramon May, piloto deportivo y maestro di scol na Sint Thomas College, kende ayer tardi a lanta vuelo den avioneta registra como Charlie Alpha Charlie bay busca tanto Carl Kuyers, su esposa y un tio di Carl na Coro, Venezuela. Grandi tabata su sorpresa ora el a yega Coro, no unicamente pa e redetencion di Carl y Henry, pero pa e siguiente suceso. E hendenan di Vreemdelingendienst a bisa mi pa mi warda e comisario di DISIP porque e comisario personalmente kier a papia cu mi. Ta asina cu mi a warda fe bandi mitad di tres nei te seis or anto e comisario no por a bin. Despues un di e oficialnan di DISIP a dicidi di bay personalmente cu mi na e oficina di e comisario. Y na yegada di nan mi mester a warda otra bes y ora mi a drenta paden mi a mira sinta den cel señor Gilbert Koeyers hunto cu Karel Koeyers na banda y tambe señor Henry Manuela. Nan a bisa mi pa sinta apart fe nan y mi a cay sinta riba un stoel anto nan a bisa nos cu nos no tin mag di papia at all cu otro ni lanta fe stoelnan tampoco. Despues poco rato, mas o menos dies minuut despues, e comisario a laga yama mi ariba pa papia cu mi. El a papia mas o menos dos minuut cu mi y a puntra mi kico mi a bin haci na coro. Tambe el a puntra mi si e hendenan a drenta Venezuela cu hopi sèn etcetera etcetera. Un cos cu mi haña masha straño mes cu ta puntra cos asina. Poco despues e comisario a bisa mi si unda bo papelnan ta? Mi a overhandig e comisario tur mi papelnan. El a check tur e cosnan anto el a bisa mi gewoon den mi cara den dos minuut di tempo tres minuut cu mi ta preso. Mi a spanta masha ora el a bisa mi cos asina pasobra mi no verwagt cu si un hende drenta legalmente den un pais asina cu bo por bisa mi cu mi ta preso asina lie. Bandi di mebo nan a tira dos colchon pa nos riba suela pa nos drumi y nos a keda asina te awe merdia bandi dos or ora un oficial a bisa nos ok todo esta listo y cu nos por a sali bay pa Corsou pasobra nan a regla tur e coni caba. Pues tanto Carl Kuyers como Henry Manuela ta detene na Venezuela ainda unda ketu bay nan ta wordo somete na interogacion. E delito pakiko nan ta wòrdu akusá te n'e momentunan aki nos no a haña sa. Pa Notisiero Tele ocho informá bo Alex Alberto.